Zetará báiyain hój goijjé, hój furai, tarare hójot hondilla, alhamdulillah, Allah hój goitté toufik diyé, alhamdulillah. Hójottú incáallah tuñí maar feçottú neilla fanilla gunáttú Allah hálas gorí aiyó, anók onore, amin ya rabbal alamin. Tó hójot hondilla, ebadotor mazé hámica táke. Sai hój gorí baade amottú de dari haçi félai. Hój gorí baade sai, mosot tara rakíbi saic, dari haçi. Cúça háibi saic. Hójottú aiyé nomaz dóri dibi saic. Hójottú aiyé biyadobi goríbi saic. Akhlak, borbadi akhlak goríbi saic. Maincóre zalaibi saic. Haram háibi saic. Hój gorí aiyé maa bon naformani goríbi saic. Hój gorí aiyé burai goríbi saic. Maincóre zalim goríbi saic. Abadan. Hój goríba, tor ze hój niki saf sutura gorí félaiye, e hójor alamot íba tor gaar mazé táa foribó. Íbar sóob. Hójottú aiyére gunáttú dúr táke. Hójor alamot gaar mazé táke, akhlak cúndor gor, tawadu ikhtiyar gor, Allah Allah buli. Musolmanor montú norom ói táke. Tor maincé dekíle hóje maincóre illa goré diya, endilla uggwá hój maincóre bana diya, en buzá foribó maincóttu. Hójottú aiyé nomaz dóri táke, ebadot gorót táke, akhlak thík gor, gomi zagói. Agor zomanar mazé maincé hój goillé, hójottú ailé manúic saf gomi zagói. Toba istigfar gorí, age manúic dindari zagói. Etolla maincé tará háji buli hoitó de. Íba háji hoitó de etolla buli tará. Kiyólla hój goijjé de alamot dahá zadde, saf gomi zagói. Dari raki, uggwá alem oddúr uggwá bana manúic zagói. Subhanallah, hójor alamot dahá zadde mone fán. Endilla maincóre háji hoitó de. Hálake háji hon masa, háji hon nane golo. Endilla háji hoi no fare. Zendilla nomaz foijjé musolli hoi no fare. Endilla maincóre to tarif beci gori no fare. Etolla bái, Hasan al Basri rahimahullah, tañre zone hoódde, hoódde al hajjul mabrur, hoódde íbar hono joza nai jonnot baade. Hajjul mabrur hono joza nai jonnot baade. Zettá hoór, tañí juab dedde, hoódde ayatu zalika, hoódde yíanor alamot ki hoiba ne, hoódde zuhdun fid dunya wa ragbatun fil akhirah. Hoóde, yíanor alamot ki? Duniyaré hoóde feddiya felon, duniyaré hoóde dam nodon, duniyar muhábbot dilottú nelai felon, ahérator ikká zam maron, ahérator ikká solat tákon, dilor mazé ahérator muhábbot golai felon. Tuáñr dilor bútore yían asé de óile, tuáñr hajjul mabrur yíanor alamot asé. Tuñí hój goittó giyó de, diyan hoor loi ekkán, hoor ekkán nise. Matár mazé tikká dó nai. Allar muúntu giyé de Allah tuáñr muúntu aiccé de. Tuñí zikká só ekká, tuñí ziyán hoó yían, tuáñr muúntu aññí endilla. Tuñí mari félaile kessú, tuñí ziyán hoó yían aññí maniyum de, añár mon zikká nosoliyum. Endilla gorí hoói zodi no, endilla gorí duniyar mazé sola foribó tuáñra. Allaye hoói de yían itaat goríbo, nobiye hoói de yían manibó, duniyattú dure táibo. Gunáttú basi táibo. Subhanallah. Zetará niki endilla gorí hój gorí faijjé, hójottú endilla gorí ai faijjé, alhamdulillah. Manúic íbar hój gorí mokbul, manúic íbar óiye de ki Allar hañsé bála. Tolla hój gorí baade gunár mazé amottú wafes aiyón gorí. Endilla bála ham, honó ekkán bála ham gorí baade gunár mazé wafes aiyón, manúic íballa beci dhoóñr hótara. Kiyólla? Tuáñr ham kobul óiye no, kintu hoi no fare. Mori baade hoi fare. Ar Allah azza wa jalla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Allar ebadot gorát ták, tor mout aiyé fán. Yakin mani mout, mout aiyé fán. Tuñí mout aiyé fán ebadot gorát ták. Mumkin tuñí bála ham ekkán goijjó, yá bar guná goijjó, mumkin tuáñr bála ham ín, guná gín zafai félaiye, guná beci óiye, bála ham ín borbad óiye. Tóu bála ham gorí ki faida óiye? Tóu bála ham gorí, abar bála ham gorí bóle, yían ekkán Allaye bála ham goijjé de yían toufik dite bóle. Bála ham goijjé de yían bóle, kobul goijjé de alamot ki? Tuñí ar ekkán bála ham gorí faribá. Bura ham goijjé de tuñí yíanor sáza ki bóle? Tuáñre Allaye bura ham arekkán no félai dibo. Tolla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Innamal a'malu bil khawatim." Amol nama ziín asé, ín bóle ahéri hótom loi. Yían tuñí moribar somot keéngorí moijjó, yían loi. Bála loi moijjó de óile, tuáñre Allaye bála banda banai de, jonnoti kobul goijjé de yían sobut. Tuñí Tuñí zodi moribar cómot zodi gunáre moijjó de óile, gunáre moijjó de óile, tuñí zodi bála goijjó de, iíne tuáñre faida no de, yá to kobul no. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إذا أحب الله عبدا استعمله." Allah bóle bondare ador goille estemal gore. Sahaba ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, وكيف يستعمله؟ Kengori estemal gore de?" Hoódde, "يوفقه لعمل صالح فيقبضه عليه." Hoódde, ítare Allah bála ham goitto toufik de, baade bála ham yíanor mazé Allah ítare moot gorí fela. Ahéri bála ham loi moot gorí fela. Ar uggwá hádisor mazé hoódde, "إذا أحب الله عبدا أرسله." Allah bondare hoódde ador goille ítare أرسله, أرسله mane ítare modu banai fela. Sahaba ókkole hoódde, "Kengori modu banai fela? كيف أرسله؟ Yían mane ki?" Hoódde, "يوفقه لعمل صالح ثم يقبضه عنه." Hoódde, ahérottú, moribar ottu mazé ítare bála ham goitto toufik de, bála ham yían gorónor mazé Allah moot gorí fela. Allahu Akbar, Allah añáráre asal bana. Amin ya rabbal alamin. Etolla hoódde bái, bála ham gorat táka fore. Thíkana? Bála hamor ahér yían. Etolla kucíc goitto toufik diye Allah, aró toufik dibálla kucíc gora foribo. Bála ham goijje aró gora foribo, nomaz foijje aró gora foribo, fohór no anon, tukabburi no anon, borai no anon. Añí edún gorí, la wallah, tui edún gorí de yían, tui tor kudurot no, Allar toufik. Ar tui gorí de kobul no, yían to gorí. Tui gorí de kobul no, asole zodi kobul no, tahole kobul no, tui zeto hoi no faros, zeto to ebadot gorat táke. Ar fohór no goros, borai no goros, añár dul gom asé, honikka nai, en no goros, añár dul gom honikka nai, en no goros, añí de ebadot gorí no goros, ei cóitanor faham, etolla cóitan nac gorí de diya. Etolla hámica toba istigfar goris, Allattú magibi de ki, Allah ye bála ham goitto toufik dibálla, Allar toufik óiye de. Deháibálla no, namolla no saiyó. Allah azza wa jalla hoódde, "أنا أغنى الشركاء عن الشرك." Hádis kudusir mazé hoiyé de, hoódde, "أنا أغنى الشركاء عن الشرك." Zedún maincé cirik goré, ei cirik ókkol zin asé, muhtaj zin asé, lekin añí honikka muhtaj no. Hoódde, "من عمل عملا ليس أشرك فيه معي غيري تركته وشركه." Zine ki Allah buli ekkán ebadot goijje, ere ar zone Allah cíyar goijje, yani deháiye, namolla, endilla hono moksod olla ebadot goijje de óile Allah loi cirik goijje de, hoódde añí kobul no gorim. Taré tar ebadot yían dur gorí félai, tar cirik gorí. Salla goijje tar tulo gorí. Sowab tui ar zonottú no faiba, Allah bála. Allah azza wa jalla añárar hidayot douk, añárar ebadot kobul gorouk. Allah azza wa jalla añárar cóitanottú basouk, eklas foida gorouk. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك وعلى آله وصحبه.